Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Indakemingna, da·alni date-de 19, 08, 2024. Anga na·simangna salgittam, salbrirangde re·angba antioba jumangko agana gita man·jaha ne. Jumangko aganatna gita man·jaha aro video-ko name tip-top ong·e tariatna gita man·jaha. Maina chinga August 15-na salgni salsana skang chel·a biapchi fishing-na re·anga, indakemingna video-rangko na·simangna tariatna ba jumangrangko aganatna somairang choljokjajok, indakemingna na·simangna aganatjajok ne. Da·ode na·simang da·alde video-ko bon·e niangbo, na·simangna jumangde namakon ra·baha, indiba success ong·ama ong·jama ukosa agana gita man·ja, indiba namen jumangde nika, seng·jol, nikjol dakaia, mingsasan, jumangrang success ong·ama ong·jama, na·simang jumangrangkoba knae ra·angbo aro na·simang pe·emingna ra·e nibo ne. Da·alna joljol on·angna. Indakemingna gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Aro plus video-ko ningon na·simang like ka·e donangpabo. Na·simangni support aro na·simangni dakchakaniko nanga. Unigimin na·simang ia channel-koba hai support ka·angbo aro na·simang nang·ni ripengrangnaba share ka·bo. De. Da·ode, da·al 19 tarikna Sombal sal jachat 2024. Indakemingna house aro ending-ko da·al Sombal salna niangna. Da·ode, house-ko on·atenga anga. 7 house, 2 house. Ending, 0 ending, 5 ending. Da·ode iarangoniko na·simang kal·nade ming 12-rang tarie kal·na gita nanggen. Skanggipa na·simang house aro ending-niko tariemingna kal·bo. 05, 50, 27, 72, 70, 07, 75, 57, 20, 02, 25, 52. Ianiko na·simang bon·eko tarie kal·genchim ong·ode, iano ulta pulta kal·genchim ong·ode, ming 12 guti bikotgen ne. Iako gong 10 10 ra·genchim ong·oba, 120-de nanggen. De, da·ode, na·simang badia target nambata ukoba ra·e nina gita man·aigen, bon·eko ra·jagenchim ong·oba ne. Indakemingna na·simang jemangan chatningko tariemingna kal·rongachim, chatningko na·simang ra·rongachim, chatniko anga Garo Teer Formula channel-o upload ka·jok ne. Uno anga upload ka·jok. Aro ianoba nanggenchim ong·ode anga na·simangna chatkode upload ka·e on·atgen. Indiba chatnikode anga video-kode tarie on·jawa. Na·simangna chatkosan upload ka·aigen, community post-o post ka·e on·ataigen. Na·simang check ka·bo ne. Indakemingna chatningkode anga tarie on·ade, Garo Teer Formula channel-o man·a dipete salantin chatningko maidake kal·ronga iarangko anga na·simangna on·gen ne. Da·ode, na·simang Garo Teer Formula channel-niko nibo, indakemingna chatningko tariemingna kal·bo, antio salgnirangde kal·aia chatningkoba, indakemingna na·simang chatningkoba kal·e nina gita man·gen. De, da·ode, na·simang direct number aro hit number-ko niangbo. Skanggipa direct number-ko on·atnamo. Direct number 92, 12, 62, 84. Da·ode iarangni gisepode na·simang ianikode mingsaba watgija mingbri gutikoan ra·bone. Tangkarang dongjagenchim ong·oba gong 10, 20 dakete mingbrikon ra·bo. Ia direct gutiode namen important-de ong·enga. Dake mingna na·simang ianiko gong 10, gong 10 dakeba ra·bo, mingbrisa-an 40-san nangaigen. Ulta ka·gijaba ra·ate nichengaibone. Ianonde target-rangde namkalenga. Na·simang kal·e nibo bang·a bang·gija. Ulta ka·na nanggipako ulta ka·aibojok. Ulta ka·gija ra·genchim ong·ode na·simangni sika sal·jokne. Mingbri gutisa-ande screenshot ka·e ra·bo, dake mingna da·ode joljol anga hit number-ko on·atna ne. Hit number-ko on·atna, iako na·simang screenshot ka·e ra·bo. Da·ode hit number-ko anga on·atna. Hit number-de mingbri guti ong·aigen. Skanggipa 85, 88, 78, 71. Na·simangna iano namen gutirangko ra·baha, iano ulta bulta dake kal·na nanggipade minggittam gutisa-an. Dake mingna mingsade pair number 88. Re·anggipa antioba pair number kal·jakon, dake mingna ia antide kal·ani chance dongenga, anti gnirang ong·engahakon kal·gija ne. Dake mingna pair number-koba olpi ra·na sikgiparangde Sombaloni Sonibalona nangjawa, Sukrobalona ra·aibo. Sonibalode bang·a salon kal·rongja, kal·genchim ong·ode Mongolbal aro Bistebal ia salgnini gisepo pair number-kode kal·rongbata ne. Dake mingna jemangan ra·na gita sikengachim na·simang olpi ra·e nina gita man·gen. Da·ode ia hit number, dake mingna na·simang iarangko screenshot ka·e ra·bo, dake mingna na·simang hit ka·eba kal·na gita man·gen. De, da·ode joljol anga maidake ending aro house-rangko kal·ronga iako on·angemingna na·simangna jumangko aganangaigenok ne. Jumangko aganangaigenok. Da·ode first round-o batako kal·achim, 52 bamo, 52. Da·ode 5 house ong·enga. Ending-de 2 ending. Da·ode ending-de 2 ending-ko kal·genchim ong·ode, ge·gni ending-rangko sakan kal·rongaia, 4 ending aro 5 ending. Dake mingna house-de 5 house-ko kal·genchim ong·ode, iano single house, 8 house ne, 8 house. Dake mingna na·simang tarie kal·na sikenchim ong·ode man·gen, 84, 85, 45 dake na·simang kal·na gita man·gen, aro house-koba na·simang kal·e nina gita man·gen, 8 house, single house ne, ending-de 4 ending. De, iarangsan, dake mingna da·ode joljol anga na·simangna jumangko aganangaigenok ne. Jumangko na·simang name knae ra·angbo. Jumangde namen nika rongtalen. Jumangmo. Jumangde dake ong·a ne. Da·ode chinga first-de sakgittam re·anga. Milsi pina gita ne. Me·chik sakgni, indakema anga me·asa saksa, sakgittam. Dake mingna da·ode rama tong·sao angkode dongalangjok. Me·chikrang sakgnigipade re·angsojok. Dake ming da·ode anga maiba dake jamange mingna ja·mano re·anga bike-o saksa. Bike-o saksa ta·rake re·angaijok ne. Dake ming pigipa biapona, milsi pigipa biapona sokaha. Dake mingna me·chikrangde pitokenga. Aro nikeon na·tok man·aha. Chonchonane na·rong bi·sa dakgiparangko man·e mingna bego chipjol chipjol dakenga. Da·ode chiara chibima dal·a, dake mingna chi rong·brak dari dakane, rong·brak dari daka. Unoara milsi pigipara batasako chana, pisingo pia pia bang·manchara mande. Mande bang·manchara pinan biapan dongpilja. Indake mingna anga an·tangba pinanimo ong·onangjok, pinanimo ong·onangora. Da·ode piata, piatora man·baja angade, indake anga sambukoni mangsa man·ako niktaia, chona uaba. Indake bang·a mande uno milsi pigipa aro chiba dare rong·brak dakane, chibima. Iasan jumangde, milsi pikba bang·mansan indakpile, na·tokba man·tokenga chonchonako, dal·ako man·ade dongja. Indakemingna na·simang pe·emingna ra·bo jumangko namen rongtale nika iakode, bata ong·na krae nika na·simang comment-oba aganatbo. De iasan da·alni jumang aro target-rangde, uni gimin kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo.